Impaima ti Philippine Sports Commission ti 20 million pesos a donasyon kay ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong para iti lokal na gobyerno ti Baguio City. Pakaaramatan nga ta tinasa kwarta ken rason iti daytoy. Amwen iti report ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Agam ti Philippines Commission's check at 20 million pesos inwaragawag ni Philippine Sports Commission Chair Patrick Gregorio kabayatan ti flag ceremony ti Baguio City LGU ti panakay paima daytoy kini Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Sigun ni ti PSC Chair, maarama tinaso agatad para iti panakay tuloy ti rehabilitation ti athletic bowl kenda dumapay a programa para iti sports. Mangnang nama daytoy ababaan iti donasyon da iti syudad kat maguyugoy dagiti daduma nga LGUs iti pagilian amang itandudo iti sports development iti masakupan da. Rinumisa po namin ito kay Mayor para matuloy nyo yung inyong athletic ball development, para matuloy nyo yung programa nyo sa Baguio. This is a donation because you are helping yourselves. This is a donation because you are an example of sports development in the Philippines. And this is a donation because we want you to cherish, acknowledge, and love the Philippine Sports Commission. Naipaay ti donasyon gapo iti dakkel a pamati ti opisyal iti sports program. Panagbali na sports capital ti syudad ken dagiti kontribusyon ti syudad iti sports manipud pay iti 1970s. Dinayaw na mutlaang ti agdama kasasaad ti track oval iti teachers camp. Dinakamat na nga iti sumarunong a upat a bulan ket manamnama a mapagbalin kas world-class football pitch tinasao nga oval. That with this donation, one day in the near future, an Olympian and a gold medalist will come from this beautiful city of Baguio. Agam ti PSC ang makapasdag iti sports facilities para kadagiti agtutubo ken atleta tapno ad-ada ang makapataod iti Olympian iti syudad ken Pagiliana. Malaksid iti kwarta nang ipaaypay ti PSC iti bola para kadagiti babbarangay iti syudad. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pagilian.